Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nassir, nĩwathokya na moko elĩ ĩtambya ya komitii ya ilovia mbungenĩ nene kũalyũla ivengele imwe sya mũtalatala wa ilovia mwakanĩ wa 2024, ũla ũkwĩthĩwa ũineenanĩw'a na kũkũnĩwa kula mbungenĩ nene mũthenyanĩ wa ũnĩ. Aineenea kĩwanzanĩ kya Ronald Ngala ĩtina wa mboya sya kũtanĩa Eid al-Adha, Nassir nĩwakũlya ayumbe kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ kwa kũĩkĩĩthya kana nĩmavĩtũkĩthya mawendekethyo moo nthĩnĩ wa kũalyũlwa kwa mũtalatala ũũ wa ilovia. Angelina Musee nũkũtũelesya. Nassir aineena ĩtina wa kũkwatĩanĩa na maana ma aatĩĩi ma ndĩni ya Kĩsilamu kũtwaĩsya mboya sya Eid, nĩwaweta kana ve na vata wa ayumbe kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana maũndũ ala ene nthĩ malaĩle kana maendekethya nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ wa ilovia wa mwaka wa 2024 nĩmaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana mwene nthĩ ethĩwe e ũsũvĩonĩ. Wabunge wetu wote waweze kuisoma, kuchukua ile committee report, na wakati wanafanya ile debate pia waweze kuconsult constituents wao, waweze kuzungumza na watu wao. And of course, I think it is also important, this is very, very vital, take a party position as well. Ikiwa chama kimeamua ni mwenendo fulani, go through that committee report, uangalie kama yale ambayo kwamba Wakenya walikuwa wamezungumzwa yameweza kuangaliwa ndani yake. Nĩwakathĩa vanene ĩtambya ya komitii ya ilovia mbunge nene kumya imwe sya ivengele na ila ene nthĩ maleanile nasyo nthĩnĩ wa public participation vala makũvikĩie kũmĩsoma mbungenĩ ayumbe matanamba kũkũnĩa kula mũtalatala ũũ wa ilovia. Kauli niloipata ni kwa kamati ya finance ya bunge wameweza kutoa vipengele vingi ambao kwamba watu, na ni kuwapatia kongole. Ikiwa limeweza kufanyika, ni kuwapatia kongole wale wabunge kwa kuwa kidete na wananchi. Lao halikuweza kufanyika, ni lazima ikifika katika Committee of the Whole House, ambao kwamba ndio sheria zinapigiwa yes or no, Committee of the Whole House, ni lazima watu wakae kidete na yale ambao kwamba wamesikia katika ground. Mũyumbe wa Mvita Mohamed Sud Machele, na ũla nĩ memba wa komitii ya ilovia mbungenĩ nene, nũkũweta kana nĩmethĩĩtwe maithyũũka isionĩ kĩvathũkany'o kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa mũtalatala ũũ. Eweta kana we na ayumbe onthe ma kyama kya ODM nĩmakwĩyova kavyũ ũkũlĩ kũleana na mbili ĩĩ ethĩwa ivengele ila ikũmũũmĩsya mwene nthĩ ivikĩĩa kũvetangwa. Imefanywa public hearing last 2 weeks. Kamati imeenda kufanya report writing. Kesho itakuwa table. So ikiwa table, kuna 2 to 3 days ya amendment na kuijadili ndani ya bunge. So tutangojea tuangalie ilivyo, itakavyokuja, na muhimu tutakapomalizia tutakwenda na msimamo wa chama, na chama chetu ni no. So chama pia leadership yetu itaiangalia finance bill vile ilivyo, report writing ilivyokuwa table, na tutasimama imara. Kavindanĩ kau, Nassir nĩwavũthĩĩsya vanene ũteti wa one man, one shilling, aiweta kana kĩla kaunti nĩyaĩlĩte kũvathĩwa ilovia sianene. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.